quero mostrar como é que eu tiro. Ó, dá pra ver? Acho que sim. Você puxa essa última folhinha que tá aqui, ó, vai puxando até chegar ao fim, tá vendo? E ele solta. Sempre você precisar cortar ou fazer força. É mais demorado, né? Cortar é melhor. Ó, esse aqui tá bem, ó, bem já maduro, sem a semente. Ele é ótimo, ele já tá desidratado natural. Aí é só tirar os pelinhos deles depois e separar quem já tá desidratado e quem não tá. Nossa, tem muito. Tudo tá desidratado. Ai, que lindo. E aí a pessoa olhando assim, ó, não dá nada, é só um mato. Tá vendo? Só um mato. Mas tudo junto, olha como é que fica bonito. E ele já seca, é mais fácil de tirar. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. E esse, que lindo, gente. Açapeixe. Eu acho que é açapeixe. Olha que lindo, gente. Isso aqui fica lindo no arranjo. Lindo, lindo. Ai, adorei. Olha aqui ele já sem o pelinho. Olha que lindo. Muito lindo. I've been laughing, drinking lemonade, and all those stupid mistakes I made. This time round I'll treat you right. I got fireflies left and right. Three blind mice spin on my case. They don't like my stupid face. I've been laughing and crying too. Twinkling star got them nursery blues. A gente passa, ó, e nem... Ó, deixa eu botar aqui no sol. Ó. Tá vendo? Nem dá bola pra ele. Vem, gente. Vem, gente. Vem, gente. Vem, gente. Passar, né, para os outros não ficar olhando eu com esse monte de mato na bicicleta. Tá vendo? A colheita de hoje. Vambora. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
susto. Mostra você agora. Three blind mice spin on my case. They don't like my stupid face. I've been laughing and crying too. Twinkling star got them nursery blues. Wooden hands and wooden hair, wooden heart made for wooden prayers. Scared